That I would not. I feel good. I knew that I would not. So good, so good. I got you. Wow, I feel nice. A sugar and spice. I feel nice. A sugar and spice. So nice, so nice. I got you. When I hold you in my arms, I know that I can't do no wrong. And when I hold you in my arms, my love won't do you no harm. And I feel nice, like sugar and spice. I feel nice, like sugar and spice. Милька барабар. Короче, дуҫтар, мин һеҙгә бер әйтәм тигән. Мин был нарощенный сәстәремде просто так тарап булмай, дуҫтар. Мунсанан һуң особенно хәтәр ныҡ ойоша. Ну, ҡара, колтуны какие, вообще капец. И мин тарайым бит инде, гел ошо крем спрей менән. Был бөткән. Азалия башын ҡырҡҡан, тығып ҡуйған ҡалаҡ. Представляете? Төбөн ҡырып алыр өсөн, прикиньте. Хәҙер бына шулайтып эшләйбеҙ, сәсте тарайбыҙ инде. Ошолайтып ҡулға һалайбыҙ ҙа. Ой, ты моя экономная, да? Ҡарағыҙ, инәм башы, был нисек тарарға? Что за фигня был? Ёпрасота. Ну как распутать вообще, капец, а? Короче, нарощенный сәсте, дуҫтар, обязательно мунсанан һуң киптереп тарап ятыр кәрәк. А мин никогда этого не делаю. Шуның арҡаһында вечно бына ошолай колтундар, блин. Ҡарағыҙ, что это такое? Ҡарға ояһы инәм башы. Как распутать? Ёлки-моталки. Это кошмар какой-то же. Инәң башы, бля, ҡырҡып ташла хоть инәң башы, бля. Капец какой. Блин. А, хрен вообще. Нарощенный сәсте, дуҫтар, бына ошондай специальный тараҡ менән тарай. Шуны менән генә тарар кәрәк. Икенсе тараҡтар менән тарап булмай. И айына бер ни эшләйһең инде, коррекция. Ну, иногда можно даже ике ай йөрөргә. Если һәйбәт ухаживать итһәң сәсеңде. Ну, если минең һымаҡ ошолай ухаживать итһәгеҙ, нифига ла бер айға ла даже етмәй. Бында бына башланылар эшләргә мангальная зона. Бына ошонда буласаҡ беҙҙең мангальная зона. Шуты бәләкәй генә күренә. Бына, короче, беләһегеҙ, ошолай квадратик эшләгәндәр ҙә, дуҫтар, evet. И шунан һуң бына күршенең теге тишекте заборы бар ине бит инде. Бына ошонда тора ине. Шуны снимать иткәндәр ҙә, бына ошонда һалғандар, как кладочная лента итеп. Быйыл бәрәңге ултырттың. А? Юҡ. А? Юҡ тинем. Давай бәрәңге ултырт. Работа, короче говоря, кипит, дуҫтар, бында вовсю. Как пчелки трудятся. Беҙ һәр бер өйҙә мангальная зона эшләйбеҙ. Ни өсөн мин белмәйем. Альбертҡа нравится мангальная зона. Ул шунда творит балыҡ жарит, шашлык жарит. Это его кухня, короче говоря. Короче, дуҫтар, минең... Эй, блин, что я говорила, я уже забыла. Про то, что приезжают гости готовить. Делишка. Короче, дуҫтар, беҙ бында көтәбеҙ ҡунаҡтар. Минең бер туған ҡустым килә. Ҙур ғаиләһе менән, өс малайы менән. Шуға беҙ бында дөбөр шатыр әҙерләнеп йөрөбөҙ. Бына ҡыҙҙарҙы ҡуштым эшкә. Алар салат эшләйҙәр. Мин ҙур кастрюль аш бешереп ҡуйҙым. Пирожки бешерәм. Кәбеҫтәнән. Минең ҡустым ярата пирожки кәбеҫтәнән. Кстати, ул заказать итте специально. Миләүшә апай, пожалуйста, бешер әле пирожки кәбеҫтәнән тине. И шунан һуң бешерәсәкмен тефтели, рожки менән. Вот такое богатое меню у нас сегодня будет. Бына, дуҫтар, ҡарағыҙ әле, минең ҡыҙҙар бына уже пирожки лепить итеп ултыралар, салат эшләп бөттөләр, һәр пирожкиға тотондолар. Уңған ошондай ҡыҙҙарым бар. Береһе начинка һалып ултыра, ашап ултыра, еҫкәп ултыра. Береһе лепить итеп ултыра. Эй, уңған ҡыҙҙар. Учитесь. Мастер-класс по деланию пирожков. Идите по 1000 рублей несите. Я не записывался мастер-класс, можно мне уйти? Короче, инде алабыҙ ҡамыр. Ошолай итеп. Йәйәбеҙ. Адиля, пирожки умеешь лепить? Нет. Сейчас покажу. Только красиво лепим, не тяп-ляп. Фабрика пирожков. Ниндәй фабрикаһы бар? Ике рабочий бар уже. Ике рабочий түгел, ике раб. Где твоя мини? Адиля, вот этот? Не ври, вот этот некрасивый твой. Чего врешь ты? Это чей? Это не мой и не твой. Это мой. Какой красивый. Все издеваетесь над моим пирожком. Сама учит, так это некрасиво. Это тесто такое просто. Какой красивый. Адиля, какой красивый. S'il vous plaît. S'il vous plaît. S'il vous plaît. Приеду во Францию, скажу, s'il vous plaît. Просто офигею. Bonjour. Я вообще профессионал своего дела. Как вы смеете? Капустоложитель, скажи. Профессиональный капустоложитель. Это ваши пирожки кривые, а не я капусту много ложу, ясно? Как вы вообще смеете стать моему ресторану 3 звезды? Я на вас в суд подам, это нечестно. Все рестораны на меня хотят в суд подать. Даже Азалин ресторан. Газ боҙолған. Прикиньте, эшләмәй газ. Представляете мы? Күптәр белмәйҙәр бит инде. Беҙҙең өйгә газ үтмәгән, дуҫтар. Беҙ йәшәйбеҙ газ баллон менән. И вот, пирожки жарить итәйем. Представляете мы? Газ бөттө лә ҡуйҙы. Шунан һуң Альберт барып алмаштырғайны газ баллонды, бит Шаҡшаға барып, эйе. Алып килгәйне, ҡуйғайны, и газ пропускать итә. Прямо газ еҫе сыға. Шунан һуң нимә булған икән тип Альберт разбирать итә башлағайны. Короче, разбирал, разбирал, начал собирать и бер запчастын юғалтҡан. Аңлашмалы бар әле. Шунда. Короче, что-то не так собрал, и говорю, вообще газ поступать итмәй. Кому нужен такой мастер-ломастер, ссылкаһын аҫта ҡалдырам. Заказывайте. Кит әле, бар әле. Кил әле нәмә килде. Ну, не шутки бит. Газ это не шутки, между прочим. Вот, Альберт. Я не понимаю. Я у него же. Блин, да что такое, бля? Что за фигня? Бисмиллахиррахманиррахим. Бля. Не успеваю ложить. Что за фигня? Еще это заказал газовый баллон Я хочу 5-литровый, кухню. этих плит. Блин. Мама пернула. Ой, ну что за Дженнифер Лопес? Дженнифер Бопес. Что за Дженнифер Бопес тут Я стоит? Брэд Питт. Брэд Питт? Короче, дуҫтар, был ваҡытта кискеһен, оказывается, Өфөнөң центры такое оживленное. Вообще кеше күмәк, йәштәр гулять итәләр. Ана унда ресторандар урынлашҡан, анда мыжғышып кешеләр йөрөй, йәштәр йөрөй. Вообще, короче, жизнь тут кипит. А беҙ ятабыҙ ауылда бер нәмә күрмәй, оказывается, прикиньте. Я потерялась тут. Мине ташланылар ҙа йүгерҙеләр. С днем рождения. Спасибо. Блин, что-то мы даже цветы не купили, такие дураки. Да не, нормально. Зато накормите. Мы тебя вкусной едой накормим, грузинской. Вот так прикольно, да, ты? Вообще, дуҫтар, такой прикольненький, был матур ғына ресторан. Вообще такой матур. Бындай ресторан күргәнем юҡ. Ҡарағыҙ, бына ошондай теге ниҙәре бар, столиктары и ошолай кабинка, типа беседка эсендә ултыра. Вообще классненько. Грузинский ресторанда уға ултырамын. Что там еще? А? Много там. Абана, һинең чебурекларың. О, я чебуреки буду. Ҡалай довольный бит. Уға тапҡас. Че так серьезно стало? Короче, дуҫтар, бына ҡарағыҙ, бындай матур грузинский меню. Алып асабыҙ ҙа ҡарайбыҙ, меню эсендә нимәләр бар. Телятина, рыба, цыпленок, свинина. Да, свинина есть. Хачапури. Конечно, как же без хачапури, грузинский ресторан, да, дуҫтар. Шунан һуң был нимә икән? Был какой-то бына ҡутап бар. Бына ҡутап, кем ашай ҡутап бар. Если что, шунан һуң хачапури или хачапури мы. Миңә ошо чебурек оҡшаны, мин ошоно алам. Мини чебуреки. Шунан һуң бында нимә? Ну, короче, весь бар, дуҫтар. Очень богатое меню. Супчиктар ҙа бар бында. Хаҡтарҙы ашап бөткәс әйтербеҙ, күпмегә барып төштө. Ну, это не для тебя, Аделина, просто. Аделина сразу ҡарап ҡуйҙы. Ну, люди же должны знать, сколько стоит в грузинском ресторане хорошо отметить день рождения. Про это, то, что теперь все рестораны боятся вас. А. Что сейчас все такие, это башкирская Не, домохозяйка. они меня никто не знает, не узнает. В такой одежде меня вообще никто не узнает. Ну что, Альберт, нисек бында мойва, оцени. Шәпме? Короче, дуҫтар, бына ошо мойва в кляре алығыҙ, Альберт ныҡ тәмле ти, вообще обалденно. И, кстати, бына мини-чебуреки тоже хәтәр ныҡ тәмле. Картошка фри нормальная. И бына ошо ни крылышки тоже обалденно вкусные. Тәмлеме? Блин, короче, дуҫтар, бынан да тәмлерәк куриный крылышки мин башҡа бер ҡайҙа ла ашағаным юҡ. Ныҡ тәмле. Бына грузинский ресторанда просто обалденная, обалденные ҡанаттар. Ныҡ тәмле, дуҫтар. Что за соус такой вкусный? Сладкий. Очень тәмле просто. Основное блюдо хинкали. Хинкали вообще на самом деле ашайҙар ҡул менән. Был в чесночном соусе хинкали. Ҡарағыҙ, бына ошо бер порция, бер кешелек. Бында и чесночный соуста хинкалилар. Хорошо ҡарай. М-м-м. Прикольненькие. Не скажу, что вкусные, они какие-то прикольненькие. Прикиньте, дуҫтар, мине бит әле ташлап китеп барҙылар, прикиньте, бында шут минең машинаны тапмайҙар. Ну, просто. Берәү ҙә мине көтмәй. Короче, дуҫтар, Аделина бер ресторан бронировать иткән. Харчо тип атала. Бына, люблю харчо. Грузинский ресторанчик, прикиньте. Лево руля! Право руля! Шторм, шторм, шторм! Короче, дуҫтар, бына ҡарағыҙ, ни, беҙгә колодец алып килделәр. Беҙҙең дуҫтарыбыҙ Роберт эшләне үҙ ҡулы менән бына ошондай колодец. Күрәһегеҙме, бындай матур. Ошонда беҙҙең тора ине бит инде колодец, и шуның өҫтөнә ошоно кейҙереп ҡуйҙылар Альберттар. Бына аҫтын, кстати, заливать иттеләр цемент менән, и ошо ни строениены алып килеп ҡуйҙылар. Аның ҡарағыҙ, даже бар, дуҫтар, биҙрәһе. Бына ҡарағыҙ, бына даже бауға ҡуйылған ошо биҙрәһе. Прикиньте, какой красивый биҙрә. Вообще красота. И вот смотрите, дуҫтар, бында беҙҙең колодец. Бына күрәһегеҙме? Шунан һуң быяғы ла асыла. Вот ошолай асыла. И бына бында беҙҙең һыу инде. Вот. Ошо бандураны, короче, ҡаплап ҡуйҙыҡ. Некрасивый бит инде. А былай матур. Вообще шикарненький такой колодец. Как будто ошо биҙрәне тығаһың да ошонда. И как будто һыу алаһың. Прикиньте. Элекке боронғо теге заманалағы һымаҡ. Остались считанные минуты. Сейчас прибудет большое семейство Бикужиных, и больше не будет в нашем доме тишины и спокойствия. И еды тоже в холодильнике не будет. И постоянно будет занят туалет. Туалетка будет огромнейшая очередь. Блин, в туалет надо сходить. Ням, пошли. Ну все, закончилась наша спокойная жизнь. Дуҫтар. А ҡайҙа һин генә менән? Ҡайҙа, ҡайҙа? Где ваше большое семейство? Ой, инәңдең башы. Ты так рада меня видеть, да? Привет. А что, уже машину тут пригнали, что ли? Да, на самолете выгрузили, просто подождали чуть-чуть, ну, забрали. А. Грузовой самолет. Короче, дуҫтар, былар самолет менән осоп килгәндәр өтәй. И уже Рамилдең машинаһын пригонять иткәндәр. Бына теге ҡара крутой BMW и под цвет машины ҡап-ҡара итеп кейенеп алған. Сәләм. Лицо Ибрагима нельзя показывать, дуҫтар. Ну, копия мин. Короче, если Ибрагимды күргегеҙ килһә, представляйте меня. Бәләкәй сағымда. Привет. Так. Ҡунаҡтарға бына Беҙгә- бишбармаҡ бешерҙем. Ҡайынбикә беҙҙе макарондар бешереп кенә ҡаршы ала. Ҡасан киләгеҙ, ҡасан киләгеҙ тип беҙгә. Инәкәй, мин пирожки бешерҙем. Ана Рәмил уже ашап ултыра, күрәһеңме? Әй, күрһәт, күрһәт. Ана, әй, Рәмил йәшерҙе. Бер таба пирожки бешерҙем. Күрәһегеҙме? Салат эшләнем. Тефтели бешерҙем. Бына. И вообще-то еще аш бешереп ҡуйҙым. Бына. Өҫтәлегеҙ бындай булмаһа, беҙҙе саҡырмағыҙ. Әйе. Короче, ошолай табаҡтарына ултыртабыҙ. Ауылдан үтә. Не, уже тәмле була зато. Давай. О. Короче, бына, дуҫтар, целый лист тефтели әҙер. Бына күп бешерәһең тип әйтәһегеҙ, дуҫтар, һәр бөгөн беҙ ошоно ашап бөтәбеҙ. Это 100%. Бөгөн. А что, добавки не будет? Короче, дуҫтар, представляете, Рамиль миңә доверять итмәй, ҡулымдан тартып алды ла, мин үҙем накладывать итәм ти. Потому что мин күп накладывать итәм. Ҡарағыҙ, күпме генә накладывать. Тефтельки доверяю, можешь класть. Сколько угодно, да? Күрҙегеҙме? Не доверяет миңә. Белә, что минең порцияларым ҙур. Рәхмәт әйтәм һиңә ғүмер юлымда.